tinuod na kinabuhi guys sa mga Pilipino basta walay trabaho labi nag-ulan-ulan magtanaw og TV mag-email mag-Facebook tapos daplin mga guys ga-email guys basta walay mga trabaho labi nag-ulan-ulan muna yung mga trabaho sa atong mga Pilipino email yapon guys muna ang mga Pilipino basta walay trabaho guys ulan-ulan guys lain kang panahon mga relax ami karon nami di sa bukid dili mi ka trabaho kay namaligya laman mi kay pobre raman basa kang palibot ulan man good guys sige ML is live muni ang ML is live nakadeklara mo na mong probinsya o guwan walay klase kay tungod sa kusog sa ulan hasta bata guys mutanaw na pug TV mo apil pod sa holiday sige salamat guys sa pag tanaw og maayong gabi